CDF Lautu biachimnak caan ṭha kan ngei ve caah caan ṭha kan pektu Tuanvo ngeitu na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hmasa vun chim ka duh. Cun nichiar tein Chinram, Kawlram dothlennak caah tlang a kan aupiatu Buron member nan dihlak ka kan farle tete ningchia te hla kan sak piakmi nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. CDF Lautu nei siseh keimah pumpak zongah upatnak kan pek hna ti kha vung chim ka duh. Atu he kan ning khi lai um lo nak kam tikah kan i har ngai. Tu he lai umnak a phak mi minung pathum lawng kan si le ka mission ah tlawmpal kan tuah ta lai. Pa Salai Pa Hmu timi hi kanmah CDF Lautu ah Bainai Hmu si. Salai Pa Bi timi hi kanmah CDF Lautu ah Taring ne Pian Jai Hmu tang khan si ti kha hung theihter ta ka duh. Keimi cu CDF Lautu ah atu leshi ukatha ka si timi kha mipi si ah hung theihter ta ka duh mi si. CDF CDF Lautu he Chinpi nih le bahu Lautu timi he cu cu nan thei tuk le lo. Asinatein Chinpi nih a laifang ah Thantlang peng le Matupi peng cu Hakha peng ti kha kan i ṭhen i atu CDF kan dirhmun ah cu ka peng pathum ah ummi Lautu miphun fonh nih a dirmi kan si. Chinpi nih a laifang ah a ummi kan si. Kanmah mipi nih theih ding ah khualipi kan ngeihmi cu Hnaring myo khi Hnaring myo khi Lautu i kan khualipi si ti kha hmasa vung langhter ka duh. Mu cu CDF Lautu he hnaṭhang hnaset ti May thla nili ni ah CDF Lautu tiah a rat dirmi kan si le. Kannih kan hmuhma ah hin Hnaring myo ah khin ralkap le palek an ra um. Asinain Lautu CDF kan dir bak ah May thla niku hrawng ah khan kanmah Lautu mi hika tong a chiami le a dang te kha singya kan tuan hna i a dang kha kan chuak kho hna. Ma cu a tangmi palek khi a zammi an um, kan tlai khomi hna an um le May thla hnathawng na seti May thla ni 20 ni ah kha Hnaring myo ah ummi sakhan kha kan lak kho ti kha vun langhter ka duh. Kan i CDF Lautu he Chinpi ne a laifang ummi ka si tikah May thla hnathawng na seti May thla niku ni tho in kan ram khi Lautu nemi khi lumhia nemi kan ser kho e atu tiang he lumhia nemi kan ser. Asinatein kan nih CDF kan dir hnu ahcun CDF Lautu kan dirmi hi Lautu ca lawng a si lo. Lautu ca lawng ah kan dirmi si lo e. Zeitindah Laitlang ah he kan tha kan chuak kho ve lai? Hika hika dawhlai ai Lautu zong nih zeitindah kan tha kan chuak kho ve lai? Kawlram ca siseh, Chinram ca siseh, zeitindah kan tha kan chuak kho lai tiah aa timi a dirmi kan si caah kan ram khi him hman selaw siku deuh a kalmi kan si. Chiakhan i cun na kan thei lai lo, CDF Lautu he zeidah an tuah ti hna a kan timi an tam ngai. Zeidah an tuah ti a himnak hmu a um sawsawh i a ṭhu dir sawsawh mi cu zeihmanh tuah lo ral zong do lo a kan timi an tam ngai. Asinain kan hi Laitlang a tam deuh cu sikung ka kal i ral kan dopi hna. Kanmah Lautu ram chungah a um sawsawh i a ṭhu dir sawmi si lo i ral a tam deuhnak paoh ah kal i siku a bawmmi kan si. I Mindat hna siseh, a dang ke kan ku PDF hmunhma siseh, cu a dang Matupi lei siseh, ke Zotung lei si zongah, Mara lei si zong, Hakha Thantlang lei si zong, Falam lei si zongah ral a zualnak deuh ah siku kal i atu ni tiang ah dothlennak tuahmi kan si timi kha vun langhter ka duh. Kan i CDF Lautu he ral donak ah Pathian dawtnak thawng he a thi lomi kan um lo natein atu he hma pumi he Minung 17 kan si i a ku le ke a um ti lomi kan nau le hna an min hna cawkmi an min an a pahnih ning te a hmuh kho lomi tu tiang he a hna che i zeihmanh thei lomi minung hna kan nau le tete an um. Siku kan kalnak he a thi lomi kan um lo natein fa ngai a tuarmi minung kan um i minung pasarih zong minung 17 zong ram le miphun caah an thisen an ku le ke an min hna na pek ve cang ti kha vun langhter ka duh. I dothlennak kan tuah tikah atu na ka chim bantuk in zeitluk dah atu lio dothlennak kan tuah i kan tuahmi hi a biapi. Hlan lio zong ah Laimi Chinmi cu kan rak thei thiam lo i kan pa le CNF CNA hman kan ra cohlang hna lo, kan ra bawm duh hna lo i amma tein sifak ngai kan ra chia hna. I atu ana ting hnu cu Chinmi zong kan i fiang ngai cang rua, Chin mipi zong kan i fiang ngai cang rua ti ka ruah. Atu dothlennak kan tuahmi hi tuah lo aw a ṭha lomi si. Atu kan tuah i Chinmi dothlennak kan tuahmi cu Kawl ram ah an tuahmi a dang pawl an tuahmi ha lo lo kan in khi dothlennak kan tuah dan khi Kawlram mi zong he kan lo ding si lo. Mipi zong nih PDF pawl bantuk lawng e hmu lo i mu Chinram ah dothlennak kan tuak nak a biapinak he tam ngai na kan ruah pia ve ding i kan ruah. Atu CDF cu kan tam ngai, Laitlang ah kan tam ngai ko natein hmun khat te ah rian ṭuanṭi le ral a do ṭimi kan si. Mipi zaw ning phukhat cio kan si zongah zeitindah Chinmi kan i fom ko lai i zeitindah hmunkhat te kan dir kho lai i zeitindah kan ral kan tei kho lai timi tu kha nang kan ruah piak hna dingah sum kan duh hna. E Chinmi cu atu siam kan tlai hmanh ah matlu Kawlralkap nih a kan nek. Hlan lio cu Kawlralkap nih Chinmi cu hriamtlai phu ah hma kan ruah lo. I mati kan tuan hna la nga di le mati kan do hna le nga le kanmah nih kan fialmi ah na lawm le ti kha kan ruah. Asinain atu lio kan boruak cu nan thei di le e. Kawl ralkap nih kum saupi chung Chinmi cungah an tuahsernak le an duhning poah an mernak hi kanmah Chin mino zong nih kan duh ti lo caah hriam kan tlai le atu hi ram caah can kan pek hi a si. E Chinram ah hriamtlai hi kan um lo ah cu a har ngai rua ti ka ruah. Meithal kan na tlu kan na tlai bu hmanh ah matlu Kawlralkap nih a kan tuah. An duh ni poah kan tuah. Meithal i tlai bu hmanh ah mati kan ummi cu meithal kan na tlai lo hrim ah cu kanmah kan Chinram ah a chuakmi city ava siseh kan lothlo thingphor ah a chuakmi siseh kan minung siseh kanmah Chinram caah si kho rua lo ti ka ruah. An duh ning poah kan tuah lai i an duh ning poah kan tuah ser kan tuah mi kan kawl chommi vialte he anmah caah a si dih lai i an duh ah an duhnak poah an hruai lai an duhnak poah kan tuah lai. I hriam kan tlai bu hmanh ah Chinram a kan tuah ning cu kan i fiang. Mipi zong nih kan i fiang lai. Mah caah cu hriam hi tlai lo awk a ṭha lomi ralkap hi kan tei lo awk tei lo hrim cu a ṭha lomi si. Mah caah cu tulio ah Chinmi tampi zong nih hriam kan tlai i ralkap hi kanmah chan ah a donghnak siseh kanmah chan ah kan tei hrimhrim lai. Kan teifa chan ah bantuk he Chinram ah um ti hlah seh timi kan i tim ruangah atu hriam kan tlaimi si. I Chinram zongah hmunkip cio ah a biapi. CDF kip ah an biapi dih. Hohmanh ke a biapi lomi a mi men a dirmi um lo. Ho poah khin myone an si zongah data a phuisi kan si zongah kan biapit dih timi kha vung langhter ka duh. Kani Lautu kong Lautu khi Chinram a laifang a ummi kan si tikah CDF vialte le PDF vialte kan i tongnak si, hmunhma si. Hika PDF le CDF pehtlaihnak, Magway Teng siseh, Sagaing Teng siseh, pehtlaihnak hmunhma a si tikah a biapi ngaimi pakhat Lautu zong khi kan si ve timi kha vung langhter ka duh. Zei ruangah ti cu kaning khi Thantlang le Hakha le kam hi cu zei kan ti la kan unau Thantlang Hakha an ṭhawng kan i bochan hna. Asinatein thlanglei khi a ṭhawngmi kan ti ahcu midat lawng CDF ah he i bochan ding khi midat deuh lawng khin si. I a dang hi cu bu fate le zalo bu hmete hriamhna a tlamtling lo mi bu lawng te si tikah kanmah Lautu zong biatak tein hika le Chinpi nih Leibahu hi ralkap nih a phau ahcun kanmah Hakha peng siseh, Thantlang peng siseh, ka Camp Victoria tiang hi a him lo ti kha kan ruah. Zeicahtiah cu Laitlang ah ralkap an tam cemnak hi hlan lio in siseh tu tiang hi Matupi le Palewa khi si. Matupi le Palewa si tikah kaning khi Lautu ram khi zohnak cu a hme ko natein Palewa le zongah Laimacir chuak. Macu Matupi le zong a ra chuak, a ra chuak. Gangaw le zong a ra chuak. Makhi si tikah kanmah ca zongah Lautu ram ca lawng khi ruat loin hika lei khi ralkap an tam ngai tikah Palewa lei cu ralkap khi sikun hna an pekmi khi tilawng hna an kal tikah minung tampipi an pek kho ve. Hika minung vialte khi rak kai hna selaw a kham kho ding phuai kan tlawm. Macu kan pawkam ah an ka kawlmi Lailenpi sakhain hna kan nei rih. Macu Reizua sakhain hna kan ngei rih tikah biatak tein Matupi lei siseh, Midal lei kam siseh, Midal lei zong lam ra chuak um. Midal lei kam zong siseh, Palewa lei zong siseh, macu kan pawkam ah mi Lailenpi Reizua ralkap hna kan biatak te vung cawlcang hna selaw kanmah Lautu ram ah he kan phi kho lo cu Laimi Chinmi kan lam a pih dih hlei ah PDF le CDF CNF rian ṭuanṭinak lam vialte a pih dih le e Thantlang peng Hakha peng cheu Matupi siseh Mindat Palewa le kan ei ding le ei le ding he kanmah le dio ah a lungmi si kan kaw le Mandalay le a ra lungmi si tikah hika ca zong kan lungre the ngai. Mah caah cun kan hi Lautu ram chung lawng ah um lo e kan kaw peng le Makui ṭeng le tiang khi a herh cu kan kal le eka PDF hna zong khi rian kan ṭuanṭi. Zeicahtiah cu ka kan kalmi vialte khi Chinram ca lawng a si. Chinram ca zeitluk dah biapi. Hika a ra pho ahcun kanmah he thudiatnak le Lautu CDF si loin Laitlang ah a biapi deuhnak hmunhma kan cawlcang deuhnak hmunhma thiril le ei le ding kan zalnak hmunhma vialte pakhat le pakhat kan chawnhbiaknak vialte kan lam a pi dih lai tiah he kanmah Lautu zong khi lungrethei ngai i atu ni tiang ah Lautu ram ah riantuan Lautu ram lawng ah si lo i a dangdang tiang Mindat tiang Matupi tiang kan kal i kan ke Makoi nai tiang kan kal i ral kan domi si ti kha vung theiter mipi sia theiter ka duh. I Lautu CDF zong cu atu he a khuin lak e ah kani cu kan ram cu a him ko ta lum hian ne mya kan ser kho cang ti um zong kha um kho si ko. Asinate kanmah kan i thimnak cu Lautu ram ca lawng ah si loin Laitlang pumpi caah Chinram pumpi caah ral kan do le i Chinram ah a ummi hriamtlai he ral kan do ti lai i zeitindah kan thazaang fum hi ral kan do ti lai ral a ran deuh na kan tei lai timi aa zummi kan si caah kan hriamnam le kan kua le kan sen Lautu mipi niang bawmmi siseh a dangdang ramki ummi Chinmi siseh hmun khatkhat ah kan bawmmi vialte hi kan kua le kan zen vialte hi Chin, Chin ram caah kan hmanmi si. I atu kan dothlennak hi a zor lei si lo i a ṭhongnak lei ah zeitindah kan ṭhong deuh le i zeitindah kan hriam siseh minung tha zong siseh kan ṭhong deuh le tiin kan i zum i zei kan ti la kanmah thiam tawk i hriam hna kan ser leneci hna kan tuah bawm hna kan ser a phungphung men atu kan i zuam cuahmah lio si tikah kani zong khatalei ah Lautu ram caah Lautu ram ca lawng ah kan ti cu kan kua le kan zen kan meithal hna ke atu lawlaw se cu hman nak ding khi a va um hna lo. Asinatein Chinram caah zeitin dah Chinram caah zeitluk in dah kan tha kan ta fon le e kani zong Chinram caah a ṭho kan si ve lai timi kan i tim caah Lautu CDF radir i atu tiang ah Chinram caah dothlennak a tuah ve mi kan si timi kha mipi sia vung chim ka duh. Hmailei zong ah a tampi timhtuahnak kan nei. Zeitindah a ran deuhnak in ral kan tei kho lai? Zeitindah kan funton kho deuh lai Chinram hi? Zeiti kan cawlcang in dah hmailei kan kal deuh lai timi zong atu Lautu CDF zong nih kan ruah. Laitlang ah hodah tha der kanmah he a himnak ummi kan si tikah aho khi dah kan bawm kho la kanmah kan si kho tuk minu thazang ma si la hriam thazang ma si la timi zong atu he kan zuam cuahmah lio se ramkip mi Chinmi phu nan dihlak an rak kan zotu mipi nan dihlak zong nih Lautu CDF zong rak kan phial hlah u law kan cawlcanghnak siseh hmailei kan kalnak zong ah siseh kan kal cia na na kan bawm i na kan zohkhenh bantuk i hmailei kan kalnak zong ah rak kan dir kam peng law rak kan zohkhenh peng law ti kha vung chim ka duh. Chinram ah he a thazang ralkap lei siseh hriam lei siseh a thazang a ṭhawngmi a ṭhawng deuhmi le a der deuhmi kan bantuk nge Chinram zong ah aho miphun aho CDF timi khi thleidannak kha na kan tuah piak hna lo. Zeitindah Chinmi he a tha dernak kan bawm kho lai a tha ṭhawn deuhnak ah zeitindah Yes. Pakhat le pakhat kan bawm kho lai. Zeitindah rian kan tuan ti kho lai? A ran deuhnak ah zeitindah kan ral kan tei kho lai timi. Kanmah CDF zong nih cu Chinmi dothlennak tuahmi kan pa le CNF, CNA siseh kanmah zong kan si zongah mipi harnak an tonmi le zalo he kan zoh kho lo. A ran deuhnak ah tei zazok kan duh. Sihmanhsehlaw theih bantuk e kan kual le kan sen le kan hriam nih a kan dei rih lo ti tiang ah aho a phuaisi kan si zong ah kan i har cio. E a tlamtlingmi tlamtling te homa kan ngei kho rih lo. Mah caah cun aho a phuaisi caah si zong ah Chinram caah si ti kha kan ruat cio ding ah zei bantuk peng le tlang miphun kan si zong ah kan miphun kan peng le tlang lawng kha dirpi lo in a biapi deunak tu ah Khuika dah kan thazaang kan hman la? Khuika in dah bawmh a herh timi tu kha rak kan zohpiak law rak kan bawm cio ti kha kan duh. Lautu CDF zong kan hmunhma tam, ralkap zong kan tam tikah kan i har ngai. Khatalei ah hriam le si zongah ei le ding le si zongah khatalei ah a har ngaimi miphun kan si. Midang bantuk e zei kan ti la ram dang mi zong kan tam lo Lautu he. A si tikah kan ṭhu dir zong a har ngai. A caan cu sipu va kal ding hmanh ah khi lansere hna kan ngei lo can um. Bawm kan duh tuk ko hna na tein kan unau an tuar tuk cang ka va kal lo ṭha lo timi hmunhma mamatu hmun zalo can hna kan ton tikah kal kho lo ding phung nih phaisa na va choi chom me Dasi hna an kalnak ding dasi diesel hna va cuai chom i amah kan hmu kho lo ah kan kal kho hna can hna zong kan nei tikah kanmah Lautu CDF upa a tuanmi ca cu kan har ngai. Zeiruang te cu kan nau le he an lungṭhawng. Khuika ram kik ah ral umnak poah ah kal duhmi an si. Asinain ral kan do tikah mamatu phaisa lei in siseh umkalnak lei kan hman ding kuan le zet chim loin kalnak lansere le zalo tiang hmanh kan har tikah a poi ngai. Hi cucaah cu lautu lawng si lo e kanmah lautu bantuk e har sarmi Chinram ah a phui si zong an tampi lai ti ka zumh. Cucaah cun ral kan do tikah kuan le zen i dei lo hmanh si lo i mamatu tiang khi ka rangah riantuanmi nih ka tonmi si ka chimnak cu ka rangah riantuanmi nih ral va do i kuan le zen va di tak khi si lo i va do ding ah kalnak dasi hmanh kan ngei lo can hna um tikah Lautu lawng an si la lo. An tampi ko lai ti ka ruah. Ramdang mipi zong Chinmi cu ramdang lei bochan nih dothlennak a tuahmi kan si. Cucaah cu hika le ram karong lei ummi nan fale caah rak kan theithiam law kan sini zong ke rak kan ruahpiak ve u law phaisa tampi nan thaw cang ko na tein mah phaisa kan thawmi nih hi a de rih lo zeitluk dah a herh rih timi tu ah khan zeitluk kan thaw rih le in dah Chinram he lumhian em kan ser kho lai timi khi rak kan ruahpiak hram u ti a kan zotu siseh ramki ummi Chin miphun si ah ung chim ka duh i Chinram khi lumhian em ah kan ser zozo ho asilo cu can ro ahcun kan mipi le mipi zong an tuar chin lai i kanmah ramtang mi ca zongah a har ngai. Cucaah cu thazaang he kan thazaang he vung chuak zozo e. Ramdang lei zong nih thazaang vung chuak cio law CDF Lautu zong nih siseh a dang ka hmun a ummi Chinram ummi dothlennak tuahmi phu pawl zong nih thazaang kan chuah le i a ran deuhnak ah dothlennak kan dih khawhnak ding ah sawm kan duh hna. Atu kan thazaang a der cu ramdang lei nih na kan bawmmi ramdang lei bawmmi a ṭhu dirmi kan si tikah ramdang lei nih na kan bawmmi hi a tlawmh sual ahcun kanmah nih Laitlang ah hmun tampi ah ṭhinṭhuan mi kan ngei cang. Atu kan zoh dingmi cu myu hna lawng ah a tang tikah mah ṭhingṭhio mi kan na ngeimi hmanh hi ṭhing kho lo i ralkap nih a kan chuh ṭhan cu. Kanmah lawng si lo i mipi zong fak ngai i harnak atu nak a zual i harnak an ton chin lai timi kha vung langhter ka duh. Cucaah cun atu ṭhingchuan mi hi ralkap nih an chung ṭhen khu lungnak siseh mah nak ṭhingchuan mi a ko deuh ngei siseh myu tete hna vun ting zong e Chinram hi lumhian mi kan ser kho ning nak ding caah cun ramdang le mipi kan mipi pawl nan biapi tuk atu ka e krongah zeitluk minung kan um zongah ka na kuan le zen le a dangdang a hermi hna kan ngei lo cu minung kan tam mi hi a laka si le a thi lomi zong kan tam chinchin lai i kan dothlennak he ngol awk a ṭha ti lomi si. Hmailei atu i vung ngol tak le vung um tak ding a ṭha lomi si caah atu kan tuah kum hnih lei kan phan cang. Do ana ting hnu i dothlennak kan tuahmi kum hnih hrawng phan cang. Mah caah cun hnunglei kir khi si loin thazang zor lei khi si loin ramdang le phaisa tha zor thazang zor lei zong si loin kanmah lei zong nih minu thazang zor lo tein ramdang he ramdang lei in mipi nan thazang he hika dothlennak tuahmi ralkap thazang he fonh i biatak tein rian kan ṭuan ti ahcun a ran ke kan dothlennak he a ran tuk ko lai timi vung chim ka bia ka dongter ka lo.